Leitung mun tuam gam tuam panin a om ahi Zomite, tuni video thak khat tawh kileh kik ing. Tuni i gen nop bulpi na hi leh Kawlgam bup Zomite Mikangte khut sung pan i suahtakna thu a gen leh Zomi Nam Ni a hong piankhiatna thu koici bang hiam cih tawm a gen nuam hi. I thu ah kipan suk pah hi leh, gamkeng Mikang kumpi in 1885 kumin Kawlgam la uh a, 1896 kum ciangin Zogam zong hong la uh hi. To le sal danin hong uk uh ahih manin Kawl mite hitaleh, Zomite hitaleh, Mikang khut sung pan suahtak ding kilunggulh tek hi. Suahtakna ngah nadingin hanciamna le ngetna zong kinei ngei tuak hi. Ahi zongin Mikang kumpite in suahtakna hong pia bek loin hong uk zia uh khauhsak semsem uh hi. Tua ahih manin Kawlte hitaleh, Zomite, Zomi le mualtung mi dangdangte hitaleh kipawlkhawm a suahtakna nget ding kilunggulh hi. Zomite in Kawlte tawh kipawlkhawm a suahtakna nget ding hoih ding hiam, hoih lo ding hiam ci-in limtak na khinkhai uh a, a tawpna ah thu tampi le thu saupi khualna tawh ngetkhop dingin na thukim uh hi. A nungah thukimna le lamet danin thu hong pian loh ciangin a kisikhuai thu hong bang hi. Sian Sawbuate makai in thukikupna khawmpi masa 1926 March kha in kinei hi. Zogam panin ukpi Pu Pum Za Mang, Tedim, Pu Khuai Mang, Hakha, le Pu Ua Mung, Falam cihte va kihel thei uh hi. A nih veina thukikupna February 1947 sungin Sian gam Philawng khua ah kinei kik a, Tedim gam ukpi Pu Pum Za Mang dam lo ahih manin amah tangin Saizang ukpi Pu Thawng Za Khup va pai hi. Hih khawmpi panin February 12, 1947 ni-in Union Day hong piangkhia ahi hi. Hih thukimna tungtawnin January ni 4, 1948 ni-in Kawlgam bup in Mangkang kumpi tung panin suahtakna ngahkhia hi. Kawlgam in suahtakna a ngah khit ciangin mipi thuneihna Parliament Democracy tawh kalsuan hi. Hih Kawlgam ki-ukna thu tawh kituak dingin Zogam ah zong thu vaihawm hong kul ta hi. Tua ahih manin Pu Vuan Tu Mang le Pu Kep Teng Mang tungnungte makai in Falam khua ah February 19, 20, 1948 sung khawmpi kinei hi. Ukpite thuneihna pan mipi thuneihna tawh kalsuan ding kithukim hi. Thukhun lui ahi Chin Hill Declaration zong kibeisak hi. Siahkaihna khempeuh zong a bei hong suak hi. Ukpite zong amau za tawh kizui in sumlom kipia hi. October ni 9, 1950 ni-in Chin Affair Council in a tunga khawmpi siksan in February 22 pen Zomi Nam Chin National Day ni kipsak uh a, 1949 kum panin simtoh dingin thukim uh hi. Tua hun a kipanin ahi theih nak leh Zomi Nam Ni a piankhiat zia tungtawnin i theih ding thu pawlkhat om hi. A masa in Zomi khempeuh kipumkhat uh hi. Tedim, Falam, Hakha, Mindat, Matupi, etc. cih bangin a vek un kithutuakin thu na vaihawm khawm uh hi. Hih kipumkhatna lunggulh huai kik mahmah hi. A nihna ah mimal hamphatna ding sangin mipi hamphatna ding na en uh hi. Ukpite a ding bangin supna hi napi amau mah na makai uh hi. Etteh tak mahmah hi. A thumna ah tua hun lai Zomi makaite in hun paizia na zui thei uh hi. Kawlgam bup mipi thuneihna ki-ukzia tawh kalsuan ahih manin Zogam ah zong mipi thuneihna mah zat ding hi ci-in mu uh hi. Tuhun Zomi Nam Ni in Zomi Nam Ni hong pian nading a vaihawm makai i pu i pate lungsim puak i neih nading Zomi a kuamah peuh a neu a lian a pel a siam kuamah peuh i kihanthawn hi. I thu a thei nai lo pawlkhat om kha ding i hih manin cihna tawh kei muhna ciang hong gen khawm ka hi a, na theih ve uh om leh kikum khawm in a kisam om leh kum in ah hong at un la kikum khawm dimdim leng cih hong gen phapha ing ei. Tuni tu teng tawh hin cin mai-ah video thak tawh kimu kik ni. Like hong na piaksak un. Lungdam ei.